Espero que estén súper bien. Estoy muy contenta el día de hoy porque hoy vamos a hacer slime sin bórax ni pegamento y ni detergente. Lo único que vamos a ocupar son ingredientes que ha de tener en casa. Para este slime se necesita maicena, un botecito y acondicionador. Lo primero que vamos a hacer es abrir la maicena. Bueno chicos, ya que la tienes abierta, la maicena, vamos a vaciarle tu botecito. Pon toda la que quieras, es opcional la maicena, no tienes que poner una cantidad exacta. Ok. Tengo que un poquito, pero ahorita vengo. Ya que tenemos nuestra maicena, se siente súper suavecita. Tengo un trapito y me romperme. Listo. Ahora vamos a echar acondicionador a nuestra maicena. Ahora con un lápiz o con lo que quieran, vamos a mezclarlo hasta que vean que se hace como una masita. Pero eso sí, haces mucho mugrero. Bueno chicos, ahorita les enseño cómo quedó mi mesita después de revolver. Pues bien chicos, me está dando como slime. Más o menos como, no sé, una masa rara, pero está súper free, súper suavecita, está súper padre. Les recomiendo esta receta. Ay, huele súper rico porque yo la hice con maicena de chocolate y huele súper rico. Y más con esto puedes hacer una broma. Bueno chicos, nos vemos en un próximo video. Bye. Chicos, se me olvidó decirles, no les olvidé suscribirse a mi canal, se llama Julieta Bautista, y darle muchos likes y comentenme si quieren que haga más videos de slime. Ahora sí, bye.